and see beyond your smile. I think that I can show you that what we have is still worthwhile. Don't you know that love's just like the thread that keeps unraveling, but then it ties us back together in the end. In your eyes, I can see my dreams' reflections. In your eyes, found the answers to my questions. In your eyes, I can see the reasons why our love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore. I think I finally learned to love you more. But you warned me that life changes and that no one really knows whether time would make us strangers or whether time would make us grow. Even though the winds of time will change, in a world where nothing stays the same, through it all, our love will still remain. In your eyes, I can see my dreams' reflections. In your eyes, found the answers to my questions. In your eyes, I can see the reasons why our love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. Opay! Hi, ni Ma'am Annalise. Hello po. Good afternoon. May-ada ko an package para ha imo. Diri pa, diri pa para. Para ha iyo, man. Ha? Flat screen TV man, adi. Pero ipakabutang nga di, may balance pa nga 3,000. Oy, mamay ka lang, ipapagbayad mo pa ako! 3,000. Pa-receive kami, tapos kuha na naman ang balance na payment. Tawagan lang ka niya kung may sukot. Ay, man ka na. Diri, wala na yun. Aray, ka na. Papa-receive lang. Oo, nakarawat kayo sa Permado. Charas. Binigyan ko kung ay, charas. Sige, kay kanang kapitan na. Ano? Ang kapitan na lang kayo maaram ko. Sorry, ganun. Ito nga di kita. Adi nimo flat screen TV nga 32 inches. Ay, naku, ate. Mapasana all ako hini, ha? Waray, waray drama. Dali na, di. Ano? Di, kadi nimo TV. Mabukas na ba? Masakita. Ay, diri, humay na lang ta maaron nga bayad. Sige pa, bago mapapari, kapitan. Charas! Happy birthday! Naiha man, wala na akong nangaon. Agi kay, save the best for last. Ang liwat! Agi, ikit ka mo, hindi. Diri ko andam, ano ba? Agi, liwat. Pari ako ito. Happy birthday! Oh, may nagsabi talaga. Kang kani daw latikang. Diri ako aram, ha? Agi, kanta nini. Yee! Shout out! Happy birthday! siya prepared. Diri ako prepared. Amo nga salamat. Di man, oo, ito. Salarin, si Sir Ryan ang salarin. Salamat. Yes. Ay, kakantahan naton in happy birthday. Let's blow the candle and cake. Oh, may pa-cake. May pa-cake. Wala na ice cream, hindi mainit. Kasi kung ano, doon sa una. Kompleto ang birthday kung walang cake. Bakit mahangin mo pa pa? Okay la ito. Diri ito makakaperde hit paghigugma ha imo ni Sir Ryan. Sana all. Kaya siya ni El. May pa-sky. Tatanggalon ko na ito akong shades. Kuya, ay man ni Kuya. Adi na. Nasiring ka cake na. May pa-sky. Kanina flat screen TV. Sige. Adi na la, sir na la it makapot para siya. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Usa pa, usa pa kay naparong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Birthday to you. Yay! Yay! Ipakpak na. Wala ko yung mga kamay. Charot. Happy birthday! Nanay, natawa. Mga salamat. Happy, happy birthday. Ani kay, hindi mo kasi pinakamamahal, inin, ang dunong hiya, diri niya ma-express ha, verbally. May dako babasahon nimo nga love letter. Ah, liwat. Oh, love! Nasiring pa ako, may drama. Nadiri dito. Diri magdadrama. Ano naton mga pa-audience? Charot. Napapasuan to gud hira. Sige. Tanggalon ko la it akon mask para mas intense. Ha sakob hin haros 14 ka tuig, talagsa la kita naghahanda hit imo birthday. Yana, na ika-40 anyos mo, gusto ko maging memorable it imo pagsalin-urog hit imo kaadlawan. It means, imo birthday! Happy, happy birthday, mahal! Bisan waray kita damo nga handa, or waray handa, basta an importante, harayo kita ha sakit. Good health la kita. Gusto ko yana na imo birthday, maging malipayon ka pinaagi hini nga akon naisipan. Kay siring mo pa man, diri ka naghahanda. Diri ka naghabayad. Amo ngani, naisipan ko na la na isurpresa ka yana. Ay, unta, mag-enjoy ka. Diri man ako perpekto na asawa. Aw, kay diri gud ako perpekto, kay hirayan ako. Balit mahal, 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 mahal. Nagpapatawa la ako kay para diri boring. Tama. Kikilig na gyapon, sir. Charas. Nagkakaada man kita hin diri pagkakaintindihay or pagdidebate. Normal la siguro ito, kay siring pa man ako nabati na. Diri nabaskog it usa nga relasyon, kun diri naabot it punto na mag-aaway kamo. Away la, pero niyan, loving-loving na. Charot. Mahal na mahal ka namon hit imo mga anak. Diri ko na hahalabaon pa. Oy, diri ko na hahalabaon pa. Kay bangin magtuok pa kita. Ay, iiyak na yan. Again, happy, happy birthday, mahal. We love you so much. Enjoy, mahal. Nagmamahal. Kikilig na yata. Problema mo, nagmamahal. An imo gwapo na asawa, nag-iisang gwapo. Ngan mahusay nga anak, supo ha imo, kanay pa man. Pati gwapo na anak, supo liwat ha akon. Kay mapupuro na daw la imo. So, tikang man kang kanay. Damo nga salamat, sir. Yay. Kan mahal. Sir. Mahal, charot, mahal niya ating mga Ate Annalise. Kiss, Ayan. Ako na nagbasa para ha imo. Sige, sige. O, diri kompleto an message kun waray sinisiring nga. Ate, ano ito? Sige, baka lang bagong kasal. Charot. Sige daw, another kuan, birthday greetings. Ay na. Nanay, adi man ni nanay. Birthday message. Sige. Pamati ka, nanay. Sige. Agi, waray drama. Okay, overload ni ate. Malipayon. May patugon. May drama kamo, ah. May patugon. Nani liwat? Mother ni sir. Ha? Nani birthday message? Greetings. Birthday message. Sige. Lisa, from the bottom of my heart. Love you. Salamat. Oy, Archie, makain ka. Pakadi anay. Happy birthday. O, di pa, Ma'am Aida. Message. I love you. Yee, kakantahon ka ni, kakantahon na ninyo atrang happy birthday para ha imo. Charot. O, tapos picture na. Okay, may-ada pa so, mama. Ay, nani mo, gwapo nga mahusay nga anak. Oh, happy birthday, mama, dali. Oh, dali na, be. Mama. Message kay mama. Sige, I love you, mama. Yay! Papayungan ko, papayungan. Sige, mama, I love you. Diri na nakakabati. Dako agad kayo, para makabati kami. Kiss kan mama. Ang gwapo liwat, ang gwapo. Yay! May-ada pa po mga tag-birthday message. Archie! Archie! Oy, Archie! Kadi na, Archie. Hoy! Adi nimo pinakagwapo nga bugto. Charot! Sige na, Che. Happy birthday na. Happy birthday na. Pauta. Gusto nga di. Di ka tatagan na 100. Che, dali na, Che. Dali na, Che. Che, daw pa, Che. Sige. Happy birthday. Salamat. May-ada pa, birthday greetings. Sige na, birthday greetings. Ah, sige. Okay, sige, kay human naman an mga greetings from kuan, an mga loved ones ni Ate Annalise. Mamamati liwat kita message tikang han aton celebrant. Sige na, Ate Annalise. It's your special day. Sige na. Magpapasalamat la ako nga tanan nga nag-ano ha ako, nagmamahal. Sana damo pa nga birthday maabot para ha ako. Stay safe lang. Always. Para han nagpa-surprise sa imo. Love you, mahal. Yee! Grabe, naghaharagkot. Yes, yes. Ah, sige na, usa pa, usa pa. Ay, balitaw. Kikilig ako. Okay, sige, happy, happy birthday. Hoy, maghirang ito. Royal po, ano kita sa likod, ano ito? Ate, bear, okay, ano? Adi pa para naton celebrant, bibi na naton papakapton. Okay, sige. Hey. Okay. Okay. Kanto, waray, waray. Ano sa prank, prank, prank. Hindi na, gusto ko na. Always trusting us, our service. Damo po nga salamat han pagtapod. Ngan para naton celebrant, Ate Annalise, happy, happy birthday. Thank you. Kuan, in good health la permi, more blessings, and ayaw la pa-stress kay kuan inin. Asya la talaga ito life. Basta be happy la always. Ngan God bless, God bless always to your family. Happy, happy birthday. Thank you. Thank you, thank you po. Thank you. Yay! Ano kaya dito? Hey, thank you, te, ha? Oh, thank you so much, Iha. Okay. It ties us back together.